Lagi kamjar ini orang manja punya sini pressure apne joto press media apne kata hamia pare kak punjak kak kamjar bising tikna ini baddhotamulok kok sana nibagai sini je baddho ongkha kok sana nibagai tam ningkai eseng 17 nong paper jolo jom di promote hanai ngorni je batai keplai mani pore je keplai ngai rok hongkai mane tamani sanai bujak nai kechen rok ke bunai bo jaga basa bo bor sulike musango sara deso je keplai nai bos kisimisa bumi thene nok rok puk rok sabai honai khna khiaba je keplai nai bo hongkai समाजनि दफानि रायदानो नायै bo hongkai बोथारजाक नाय oboni bagai ang khamjak bo bai borok ani logi ang feel khai tipra motha bobagarani jeta ringmani bai bobagarani jeta one suk mani bai hamchani logi borok agi ai pe tikhe ang nigi bai pe tikhayo borok na jini singni borok bai borok ani bisingo ang borok bisingo hai khaimani pore bobagarani hamchani marina nasini borok je tipra motha phaiye borok no बहुत sekang emnada ampajak no tipra motha yakadi IPF te khai tongni abge samani pore na borok bobagarani logi songai take jotto sinai nuklai tipra sarok koksa logni bisingtei borok hamchani logi phaimu thangtani miya sarap pasta ঠিক 5:30 হাই টাইম হঠাৎ খলাইয়ে জেমস no Jenny Debroma na miya kitche kuche osoi bono saisung lama kasi logi tongo khorok burai pheba bunai khoroksa ubi kok no chungma sanai bono je bunai hingke Sanjay Debroma bono bukha buman bore bone kisu bujagai tonga last to hangkai bini yago tanka yago tani yak already obo baijak tabo oboni porebo bono bujak manugoi ang jekhna mane bini basai bini nok ni basai kasib lena bini basai bono bujak nugoi mana khaya thotene bini basai na totra pura tanai kisi sa tong se totra sekhe tani kelaga belai ke khak mane bo jaga sokene basa kono dus khaya bri borok nini nijini nok ni nijini buprang phangde bo bujak to mon thangai mane khama bai bini bini langmana ade Sanjay Debroma pai bini loge sarjana to nera borok taw kharmani porebo ang je detail jeta ang miya khainam chung suka kha khamjak chung miya bogarna rajyo pani thangtani kha khamjak sopai malia erpore bolongo tongtoi kharai tongtoi bolongo tongtoi domok bahar tong butharjak tongai penjade kestar de kes reke phai bethar pengi baki borok no hai ko domok boro soika ain boro tongai ka proshashan boro tongai ka ani kokhang tabuk sanamu chumani je tabuk jot sarkar BJP IPF the government khai tongmani ani je IPF tine asuk dofane baki sacrifice khainai rok মন্ত্রী মিনিস্টার এমএলএ নি টংনাই রক নরখি খনাইয়া নরখনুগিয়া তাঙ্গে থাইজাবান প্রটেস্ট খাইয়া থাইজাবান তাঙ্গে কক আবানে তে বিরোধিতা খাইয়া নিজিন কর্মী ন অমকে সারগইতা ওয়ান সুজংনে ক গেদা বনি বাগাই जों ताबु बर फाइमानि जे चिनि ताबु थैजांनाय जे बिश्वलक्षी देब्रमा बसायनि कमला देब्रमा bo ताबु बसाय हिदुंजाक लेंजाक बिहित डेड बडी सप्लाय पोस्टमार्टम प्रेजेंट बारे खांथाबो आं डिटेल खबर ना हाजार खा खामजाक अमा हाइके जों थानजानि नायमानि अ द फना खामजाक माने बियां थागा अतिप्रा सारक बियां थागा चिनि द फारक बियां थागा सिनाय नुनाय रक अबनि बागै कोनो केबा खायनि करे प्रकाश खायनि करे अबनि बागै माने खा खामजाक खा